manabi pangkat di hadapan ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto ampon dâ' ka sadhâjâ hamba-hamba Ghustè Allah, ka'dinto ampon kasokan Ghustè Allah. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon kasokan aparèng pangkat dâ' ka setiap hamba-hamba Allah, tergantung dengan ponapa sè miqdar bân sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng padâna panjhennengngan lè'-alè', na'-ana' santrè, èngghi bânas ma' rèken ngèdingngaghi carèta apa-napa beliau Syaikhina Syekh Ismail, Ismail Usman Zain, mè' aghâdhi pangkat sè akadhi ka'dinto di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân futuh wal munuh dâ' ka kita semua. Amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng, Munaqib Maulana Ahmad. Shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-masduq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ngatorè puji sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng nè'mat sareng rahmat sè sa'at mangkèn dhân kaulâ bân para panjhennengngan parappa'na bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sehat wa afiyah. Alhamdulillah. Sehingga bisa hadir è tempat ka'dinto dalam rangka haul Syekhina Syekh Ismail Usman Zain Al-Yamani sareng sadhâjâ para ulama selain bân para masyayikhina bân sadhâjâ para raji-rajièpon sareng sadhâjâ keluargaèpon. Rajina Sayyidah Fatimah Ali Asy-Syafi'i. Èngghi. Bân jhughân haul dâri Zawjati Syekh, ghi' ènto Sayyidah Fatimah Ali Syafi'i bân pottraèpon almarhum Al-Habib Abdullah Ismail dâri Èbhu Sayyidah Fatimah Asy-Syafi'i. Semoga amal dhân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at mangkèn ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân èsampayaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hadiah dâ' para beliau-beliau sè ampon èkahajhi sa'at mangkèn. Para tolabah, tan-tarètan dhân kaulâ sadhâjâ, para santrè. Dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto dhâbuna beliau ghi' bhuru Kèyaè Sohibul Mi'raj, ka'dinto saèstona padâ, tojjhuwân padâ, padâ terro nyarèya tambâ'ân èlmo. Masalah bâgiyân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto tergantung ponapa takdir dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma ka'dinto bisa sareng dhân kaulâ panjhennengngan èrencana kalabân ikhtiar. Èngghi ka'dinto kalabân kaikhlasan dhân kaulâ panjhennengngan è dâlem nyarè èlmo, bân jhughân kaikhlasan dhân kaulâ panjhennengngan è dâlem ngamallaghi èlmo. Manabi dhân kaulâ panjhennengngan ikhlas è dâlem nyarè èlmo, jhughân è dâlem ngamallaghi èlmo, insyaallah ka'dinto tingkat pangkaddhâ panjhennengngan mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto lebbi tèngghi, lebbi dâpa' ètèmbhâng bân orèng-orèng sè niyaddhâ korang ikhlas. Semoga dhân kaulâ panjhennengngan ka'dinto tergolong dâri orèng-orèng sè ikhlas è dâlem thalabil ilmi. Dhân kaulâ panjhennengngan padâ thalabul ilmi. Cuma dhân kaulâ ampon lepas, lebât è ma-roma. Namong panjhennengngan ghi' bâdâ dâlem pondhuk pesantren. Bahasa mangkèn, ka'dinto panjhennengngan ghi' dâlem isoman. Èngghi. Isoma mandiri. Cuma ta' cokop 14 arè. Èngghi. Ka'dinto sè bisa nantowaghi dhâggi' sè syekh dhibi'. Manabi dhâbuna syekh 45 taon, kodhu sabbhâr salama 5 taon panjhennengngan. Ka'dinto. Ka'dinto isoman min qurana'is sau', min qurana'is sau'. Dâri panyakèt-panyakèt corona sè jhubâ'. Kenapa? Bhâreng-bhâreng jhubâ'. Karena panjhennengngan ta' bertahan dâlem pondhuk. Ka'dinto Tertular bân kanca-kanca sè è lowar sè jhubâ'. Karogi'ânna dâpa' ka panjhennengngan. Jhughân para tan-tarètan sadhâjâ, thalabatul ilmi syarif, panjhennengngan pacè' jujur è dâlem nyarè èlmo. Amin. Sopajâ panjhennengngan sadhâjâ ibâdâna panjhennengngan ka'ènto kèngèng ghânjhârân sè agung dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Panjhennengngan bâdâ è dâlem pondhuk, ponapa polè panjhennengngan ngalakonè kalakowan wajib, hatta kalakowan bennang, ka'ènto nilaiya rajâ ètèmbhâng bân alakon è roma. Mèlè dhâdhâr sèttong saos ka'ènto laèn bân kalakowan-kalakowan ibâdâ sè bâdâ è ma-roma. È dâlem pondhuk ka'ènto tanto panjhennengngan sareng dhân kaulâ sadhâjâ. Tojjhuwân ka'ènto kaangghuy anèngkataghi kaimanan dhân kaulâ dâ' ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan saka'dinto, ajhâr akidah, ajhâr èlmo ka'ènto kaangghuy dhân kaulâ panjhennengngan ghân ka'dimma dâpa'an iman dhân kaulâ. Sopajâ ponapa? Sopajâ dhân kaulâ tercatat sebagai orang mukmin haqqon. Èngghi. Ontong dhân kaulâ mon tercatat sebagai orang mukmin haqqon. Ponapa polè sampè' alako. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Nèka. Niyat orèng mukmin lebbi bhâghus dâri kalakowanna. Panjhennengngan, tan-tarètan sadhâjâ, ongghâ'â ka langghâr entara ngajhi. Ka'ènto mungkin rajâ'ân ghânjhârân niyat bân sè toju' è langghâr saabit. Ka'ènto. Lah, ka'dinto apa-napa? Pon ka'ènto kalakowan orèng mukmin. Dhâddhi ka'ènto apa-napa pasebbhut Kanjeng Nabi, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Karena laèn orèng mukmin ka'ènto bân orèng-orèng sè ta' mukmin. Dhâddhi begitu iman ka'ènto lebbi tèngghi, lebbi samporna, nilai ibadah ka'ènto lebbi rajâ. Napa polè sampè' alako, ghân niyat ka'ènto la lebbi rajâ dâri kalakowanna. Èngghi. Kasempadhân è malem mangkèn, ka'ènto Sahibul Majlis, Kiai Sahibul Mi'raj, ka'ènto mon ngèmodina sakadar pangalamanna beliau selama bâdâ neng Mekka, èngghi ka'ènto è sa'at bâdâ neng Hadratus Syekh, Syekhina Syekh Ismail Utsman Zain Al-Yamani. Dhân kaulâ sareng beliau lambâ' pernah bâdâ ka'dissa'. Èngghi, akompol neng dâlemma Syekh Ismail. Cuma lebbi ngadâ' dhân kaulâ. Dhân kaulâ ghi' lebbi ngadâ', karena dhân kaulâ ghi' jhâpo' samporna sareng beliau. Èngghi. Èngghi. Ka'dinto parlo catet sareng para panjhennengngan sadhâjâ para thalabah. Èngghi. Ponapa? Beliau ka'dinto, Syekh Ismail Utsman Zain Al-Yamani, ka'dinto èlahèrraghi taon 1352. Catet, ya. Taon saponapa? Taon, hi. Ka'dinto sabhendherra ka'dinto penting. Penting ka'dinto nyatet ka'dinto. Ka'dinto bâdâ riwayat dâri Al-Muhibbut Tabari, Al-Imam Muhibbut Tabari. "Man arrakha mu'minan fadlan an alimin amil, faka'annama ahyahu. Wa man ahyahu, faka'annama ahyan nas jami'a." Ka'dinto. Sapa-sapa orèng sè nyatet kalahèranna orèng mukmin saos, napa polè orèng alèm sè ghi' ngamallaghi kalabân èlmo, ka'dinto padâ bân maodi' orèng mukmin. Wa man ahyahu, pa-sapa sè orèng sè maodi' orèng mukmin, padâ bân maodi' orèng manossa sadhunnya. Ya, ka'dinto. Ghun nyatet. Dhâddhi panjhennengngan parlo Imam Syafi'i lahèr sabâ' è bukun. Lah ka'dinto panjhennengngan padâ bân maodi' orèng sadhunnya. Ai. Ka'dinto. "Man arrakha mu'minan." Orèng sapa sè orèng sè masang narè, atarè'è orèng sèttong orèng mukmin. Orèng mukmin sè ongghu. "Fadlan an alimin amil, faka'annama ahyahu." Ka'dinto ampon padâ bân maodi' orèng mukmin, padâ bân maodi' orèng alèm. "Wa man ahyahu, faka'annama ahyan nas jami'a." Iki. Nah, Imam Syekhina Syekh Ismail, ka'dinto èlahèrraghi neng kottha Dhahi. Iki. Yaman. Kottha Dhahi ka'dinto termasuk dâri Yaman, è wilayah Zabid. Iki. È taon 1352. Iki. Neng tempat ka'dinto termasuk jhughân Èkobhurraghi jadduhu, embah, termasuk salah sèttong embana Syekh Ismail. Syekh Ismail pon Al Muhammad Al Hadrami. Ismail Al Hadrami. Ismail bin Muhammad bin Ali Hadrami. Ya, Muhammad bin Ismail. Syekh Ismail bin Muhammad bin Ali Hadrami. Naam. Syekh Ismail Muhammad bin Muhammad bin Ali Muhammad Al-Hadrami. Èngghi. Jhughân, nah, karena Syekh Ismail ka'dinto sè keturunan embah ka'dinto. Syekh Al-Hadrami ka'dinto terkenal al-faqih, sè terkenal ilmu-ilmu kafaqihanna. Èngghi. Al-Hadrami. Jhughân nèka ènto neng dâlem catetan, keluarga dari beliau ka'dinto mulai zaman lambâ' ka'dinto èkennal nga' andi' kawibawaan, èngghi. Bân èsegghâni bi' orèng-orèng bânnya'. Bahkan bân orèng-orèng èlindhungè bân keluarga Zain ka'dinto. Ka'dinto adâ' bân orèng ngèddhing. Jhâ' sakèng mangkèn, mon ka'dinto jhâ' ganggu orèng, tadâ' bângal orèng. Èngghi, mon itu kan. Èpalaèn. Èpalaèn, ca'èpon rèng mangkèn. Èngghi. Orèng seppoèpon Syekh Ismail ka'dinto èngghi è dâlem kabâdâ'ân zuhud orèng, sangat sederhana. Bahkan ka'dinto adhâghâng buah-buahan, termasuk mènnya' bijân, ya, èngghi terkenal kazuhudanna. Coma ka'dinto alako kasab ka'dinto ta' sadhâjâna bâkto èabi'aghin ka usaha ka'dinto. Sebagian banyak ka'dinto untuk ibadah. Artinya ta' bânnè ta' bhâr-ghubâr dâri pasar. Ka'dinto kèng tandhâ atas kazuhudanna, katapa'anna. Beliau ka'dinto, Syekh abana Syekh Ismail ka'dinto aghâdhuwân pottra 13, di antara bâdâ lakè', bâdâ binè'. Namong sadhâjâna ka'dinto sèdhâ lebbi awal dâri orèng seppo. Kacuali duwâ', Syekh Ismail sareng Syekh Muhammad. Èngghi, duwâ' ka'dinto. Orèng seppowan Syekh Ismail, sebetulnya asmana èpon Ismail jhughân èngghi. Dhâddhi Ismail bin Ismail bin Utsman. Dhâddhi Syekh Ismail sè seppo, ka'dinto andi' pottra nyama Ismail, èngghi. Lah Ismail sè èholè malem mangkèn ka'dinto, ka'dinto sè jhâpo', sè, napa, sè sèdhâ samarèna, èngghi, Syekh Ismail seppo. Ka'dinto. Dhâddhi, coma andi' sè ta' sèdhâ kaadâ', coma duwâ'. Syekh Ismail ka'dinto sareng tarètanèpon nyamana Muhammad. Èngghi. Saamponna Syekh Ismail ka'dinto, Syekhna Syekh Ismail sè èholè malem mangkèn, omor 14 taon, èngghi, Syekh Muhammad omor 12 taon, ka'dinto orèng seppo sèdhâ. Èngghi. Sampon ka'dinto, ampon nerrossaghi pendidikanèpon, coma Syekh Ismail Al-Makki sè èholè malem mangkèn ka'dinto kala ka alè', dâlem kaèlmowanna. Kala ka alè'. Kala ka alè', èngghi. Mennang sè alè'. Coma karana dârina semangat nyarè èlmo, ta' endâ' kala, juhudnya luar biasa, sampè' akhèrra ta' arèn-sarèn, coma samalem, nèka ghun kadhâng-kadhâng asarèn satengnga jam samalem. Ka'dinto kabiyasaan Syekh Ismail. Sallallahu Muhammad. Ta' jhârâng Syekh Ismail ka'dinto sobbhu bân, napa, Isya bân sobbhu ka'dinto ta' osa wudu, wudu sèttong. Berarti ta' sarèn samalem. Lah, kalabân kajuhudanna Syekh Ismail ka'dinto akhèr abâli ka bâdâ. Sampè' ghuru-ghuruna sè è Yaman ka'dinto abâli, aghuru ka Syekh Ismail. Napa polè alè'. Ghuru-ghuru ka'dinto pas. Sakèng dârina cerdas, èngghi. Sampon abit-abit ka'dinto, pas akhèrra, Syekh Ismail ka'dinto apinda berangkat dâ' ka Mekka, èngghi, kaangghuy alanjuttaghi èlmona. Èngghi. È ka'dissa' apangghi bân aghuru dâ' ka ulama-ulama al-akabir sè bâdâ è Mekka. Èngghi. Namong Syekh Ismail dâri Yaman ka'dinto ampon abhâkta èlmo sè bânnya'. Buktèna dâpa' Mekka ampon ngarang. Nyebbhârraghi èlmo-èlmo sè dâri, iyâ, malèki. Coma nambâ ka'dissa' nèka. Nèka, sampè' akhèrra Syekh Ismail ka'dissa' salaèn napa, aghuru dâ' ka ulama-ulama sè rajâ-rajâ ka'dissa', ènto ngajhâr neng Madrasah As-Saulatiyah. Nèka. Syekh Ismail ka'dinto orèngnga sanget halim, sanget sabbhâr. Coma ka'dinto, Syekh Ismail ka'dinto walaupun orèng halim, ka'dinto jhâ' sampè' bâdâ santrè ka'dinto cècèr. Napa polè sampè' ta' ngajhi, cècèr ka'dinto pon langsung ètegghur bi' Syekh Ismail. Bân kaistimewaanna Syekh Ismail ka'dinto, è antara para santrè ka'dinto tadâ' pèlè kasè. Sè seppo, sè ngodâ, sè anyar, sè laju ka'dinto padâ. Sampè' sèttong-sèttong santrè ka'dinto arassa engko' palèng kalèbâr. Èngghi. Nèka pribadi dhân kaulâ dhibi'. Dhân kaulâ mangajhi bilâ nèngalè, ajhâri ka kaulâ. Sè salaèn, berarti engko' perhatian terros. Lha ka'dinto kaistimewa. Bilâ nondhu' ajhâri, teppa'-teppa' tabhâreng ajhâri, nèngalè sè. Dhâddhi santrè-santrè nya'-bânnya' ka'dinto arassa palèng kalèbâr. Lha ka'dinto ta' bisa èkaandi' laèn. Dhâddhi ngaso'aghin bâcaan Ismail kas padâ-padâ bân biyasana mon sè kalèma kan ta' padâ. Ka'dinto ta' kana 300 ka sadhâjâ. Sè kètab ka'dinto lebbi 40 kètab. Lha ka'dinto sèttongan nèka bisa èpangghi. Buktèna ollèna èpangghi. Ollèna. Sabellunna na'-kana' ka'dinto maca mokka', ayo iqra. Langsung èbâca, èbâca. Nèka kana'-kana' 40 kètab sè ajhâr. Di antara. Bâdâ sè kètab Kifayah, bâdâ kètab Safinah, bâdâ Ta'limul Muta'allim. Dhâri sè ajhâr. Dhâddhi bânnè polo kètab jârèya rajâ. Tapè parhatèyanna dâ' na'-kana' sanèka ka'dinto padâ sadhâjâ. Lha ka'dinto sèttong keistimewaan dâri Syaikhona Ismail. Jhughân para santrè sadhâjâ, termasuk dâri keistimewaan kadhi Syekh Ismail ka'dinto. Syekh Ismail ka'dinto tadâ' orèng ka'dinto dâri rajâna haibana. Napa orèng sè ta' pangghi, sampè' sapangghi bân arè ka'dinto ta' bâkal, ta' bisa natap secara biasa. Èngghi. Dhâddhi ka'dinto kalowar dâri ca'-oca'an, "Bi kasratil musyahadah yaqillul ihtiram fil adah." Biyasana orèng kè mon sè ghulâ polong, èlang. Aroco biyasa. Syekh Ismail bhunten. Sampè' orèng sè apolong bisa abinè padâ tako'. Èngghi. Lha ka'dinto kaangan. Lha ka'dinto ca' sè bhuru abâli dâ' alam dhibi', karena atèna Syekh Ismail ka'dinto. È kampong ghu. Asambhung terros bi' ma' Allah Azza wa Jalla. Dhâddhi sehingga orèng sè ta' bângal, èngghi. Ta' bângal natap secara terros-terrosan. Termasuk nèka para santrè sadhâjâ, èngghi. Syekh Ismail nèka parhatèyanna dâ' ka santrè. Santrè sè è dâlem sampè' ka santrè sè alumni-alumni kharijin èto. Ka'dinto ternyata, èngghi, nèka hubungan nèka padâ. Sèttong bâkto Syekh Ismail ka'dinto songkan. Songkan, bâdâ sala sèttong santrè nyandhâ' ka dâlem. Aparèng onèng, sèngko' satèya bâbârâmpa arè engko' ta' bisa maso' makanan. Bân sèngko' lemma. Tapè engko' anazar, ajhânjhi, engko' mon bârâs, engko' entar ka Indonesia. Entar ka tang santrè-santrè Indonesia. Iyâ, mon engko' ta' bisa, iyâ antos è sowarghâ. Iyâ, ka'dinto. Bânnè karo ghun è dhunnya. Dhâddhi Syekh Ismail ka'dinto bân santrè. Mau'iduna al-jannah, engko' paghi' è sowarghâ. Amin, amin. Dhâddhi, oh, sallallahu ala Muhammad. Lah, ca'-oca' santrè, paghi' sampèyan ka'dinto termasuk santrè Syekh Ismail. Kan santrè ka'dinto bânnè pakodhu sè ngajhi langsung. Beliau ka'dinto santrèna Syekh Ismail jelas. Amin, amin. Santrè Syekh Muhammad. Antum sadhâjâ santrèna beliau. Nèka pagghun. Èngghi. Tongghâlla man ra'ani, au man ra'a man ra'ani dakhalal jannah. Man safahani, au man safahani dakhalal jannah. Tongghâlla ka'dinto. Èngghi. Mangkana panjhennengngan pacè' ikhlassa bâdâ neng pondhuk ka'dinto sopajâ panjhennengngan bisa ngaollè dâri ponapa sè èkaollè dâri beliau. Èngghi. Nah, asabâb beliau ka'dinto kaikhlasanna polè. Ka santrè ka'dinto. Tandhâna ponapa? Sadhâjâna orèng lebur. Dhâddhi Syekh Ismail ka'dinto karena lebur ka santrè luar biasa, ngalebbi bân santrè. Oh, sèra orèng sè ta' lebur Syekh Ismail. Napa orèng sè kennal? Sampè' sè ta' kennal ka'dinto lebur. Nèka bâl-ombâl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ka'dinto mon lebur dâ' ka orèng ahli ilmi, sadhâjâna ahli ilmi nèka bhâkal lebur kabbhi. Èngghi. Èngghi ka'dinto. Ghi mangkana para rabu dhân kaulâ amoljâ'aghi, è ka'dinto lem carèta nèka bâdâ sèttong carèta ka'dinto. Ka'dinto carèta sè hubungan bân ponapa sè èkaandi' Syekh Ismail. Pasèra Syekhona Khalil Al-Bangkalani. Kè Khalil Bangkalan. Syekhona Khalil. Syekhona Khalil Abdul Latif. Bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ka'dinto lambâ' kan berguru dâ' ka sala sèttong emba'èpon Kèyaè Sohibul Mi'raj, Ar-Rahbini, èngghi. Dhâddhi, beberapa taon ka'dinto sala sèttong pottrana rabu ka Bangkalan. Ghi' kènè' mungkin pottra. La ka'dinto sè lebur santrè ta' ollè asemma', èdulâng. Èdulâng bi'. Sakèng tundhu' endâ' ka ghuru. Lah, mangkana kadhi ponapa mangkèn? Napa orèng sè kennal, sè jâpo', sè ta' jâpo' mangkèn sèra orèng sè ta' lebur ka Syekhona Khalil. Pasèra orèng sè ta' ngèrèm Fatihah Syekhona Khalil? Anapa? Èngghi ka'dinto polana ngormat ghuru. Ka'dinto. Panjhennengngan serrèng ngèrèngngaghi dâri ru-ghuru dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, carètana Sohibul Al-Habsyi. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ali Muhammad Al-Habsyi, Sohibu Simtud Durar. Ka'dissa' di antara carètana, songkan. Songkan èngghi pas akhèrra mènta bhâjâghâ. Lo' ko' bhâjâghâ'aghi. 60 rèbu, marè jâgâ toju' polè. Mangkana, apa panjhennengngan mè' ajâgâ pas mènta toju'. Engko' ghi' bhuru ngatèla' na'-kana' kènè' asarongan. Sè èangghuy sarongnga tang ghuru rowa. Engko' ngatèla' sarongnga tang, engko' ta' dhâddhi, engko' ma' ta' mandhâr. Sarong apa nèka? Dhâddhi sarong bâgi kabulâ'ân, bi' kabulâ'ân èangghuy katèla' bi' Habib. Jâgâ. Engko' ta' bângal engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sarong apa? Arowa sarong sè nyeddhing ka bhâdhânna tang ghuru. Allah, ya Allah. Ya Allah. Dhâddhi mangkèn abâli ka panjhennengngan dhibi'. Mon panjhennengngan bisa ngallaghi ka'dinto, èngghi èkaollè sampèyan dhibi'. Tatapè sabhâligghâ, mon sampèyan, atèna sampèyan nongka' dâ' ghuru, èngghi bhâkal ètongka'a bi' masyarakat. Dhâddhi, al-jaza' min jinsil amal. Èngghi ka'dinto, al-jaza' min jinsil amal. Akadhi sè èdhâbuwâghi Sayyidina Ali, "Ana abdu man 'allamani harfan wahidan, in sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani." Èngghi. Sèngko' rè budhâ'ân orèng sè pernah ngajhi sèttong horof. Sabâ' horof alif. Iyâ, sasokana engko' èjhuwâl, iyâ, iyâ engko' èbebasaghi, iyâ. Iyâ kan, dhâddhi orèng aghuru kodhu ka'dinto. Lah, di antara èngghi Syekh Ismail ka'dinto contona. Syekh Ismail ka'dinto di antara ghuru Syekh Yasin Al-Fadani. Èngghi di antarana ghuru Syekh Ismail, èngghi. È sèttong bâkto. Mungkin dhân kaulâ nyapo' atau ta' nyapo'. Ka'dinto kan setiap bâdâ hataman, èonjhâng sadhâjâna ulama, ta' èngghi? Leres, dhân kaulâ nyapo', alhamdulillah. Èngghi. Syekh Ismail ka'dinto, Syekh Yasin itu tellat ta' rabu. Mungkin èsangghu ta' rabu. Sampè' ka'dinto èmolaè. Dhâddhi, hadirin rapet, onèng-onèng è tengnga acara ka'dinto rabu. Nèka Syekh Ismail pas alèngghi sapanèka, tako' mosalla. Leres, leres. Palèng ghi' sampè' bârâmpa jam. Sè tako' mosalla. Tako' mosalla, ka. Bocah lepol. Allah. Ka anu, ka ta'zim ka ghuru. Maka, èngghi kadhi mangkèn. Sampè' mangkèn ka'dinto pasèra orèng sè ta' lebur Syekh Ismail. Bân èlmona maka'emma pendidikan pagghun bâdâ bâgiyân dâri èlmona Syekh Ismail èngghi. Bân pangalaman dhân kaulâ dhibi', Syekh Ismail ka'dinto kasabhâ luar biasa. Èngghi di antarana èngghi dhân kaulâ, èngghi jhâ' na'-kana' mellèr, è Mekka ka'dinto kan sopir alè' kaulâ. Ta'al. Makè Ta'al. Syekh Ismail, ya. Cè' bahasana mangkèn, moso'an, perèken. Arapa? Ghi' buru anu. Mellè bensin, karè sehelal, satengnga riyal. Boleh, boleh. Èyantos. Bi' tokang anu, èyantos. Ayo, èyantos. Bisa. Mengko' 10 riyal ta' èyantos. Ini kan alasanan. Iyâ, iyâ, ta' iyâ, sini. Akhir ngajhi kaulâ, Pak. Sènga', iyâ. Man a'ana ala maksiatin. Nèka, sapa-sapa orèng nolongè kalakowan maksiat, bhâkal mèlo bâgiyân. Dhâddhi kakè sopama anu, arowa mon bi' kakè ghi' bâdâ sosok ta' èkala', harus jân ajhâri nakal. Ajhâri nakal, dhâddhi malèng. Dhâddhi malèng. Oh, oh, Saudara Muhammad. Dhâddhi, nèka, nèka, langsung, iyâ, anu, èbahas. Dhâddhi kaulâ sareng tolè bisa. Ala dijijib nèka. Napa asedekah, asedekah, jhâ' la-kala' kakè soso'an. Jhâ' sapanèka ka kasir. Dijijib. Dhâddhi ka alatèyan. Dhâddhi ta' bâdâ neng supermarket kè sama bâri' permen, patot kè sama kita anu. Èngghi. Kè sènga' dhâghângnga dhibi'. Ngajhuwâl. Kan sapanèka. Lah, ka'dinto di antarana si Ismail nèka. Termasuk polè kasus Ismail ka'dinto. Dan kaulâ è Mekkah ngajhi ka sabâgiyân ghuru sè laèn, abahas neng bab ulumul Qur'an. Kèsa bâdâ ayat fadil, bâdâ ayat mafdul. Ghi, surat fadil, termasuk dari surat fadil, ghi, ka'dinto sè afdal, ya, surat Al-Ikhlas. Sè mafdul, Tabbat yada Abi Lahab. Artèna mon èpajellas, palèng bhâghus Qul Hu, èngghi palèng mabâ Tabbat yada Abi Lahab. Marè panèka kaulâ ollè sengka maca surat Tabbat yada Abi Lahab. Marè panèka kaulâ ma' Musa Ismail maca Idza Jaa Nasrullah pas tabbat. Kaulâ biyasa, langsung ka Qul Hu kaulâ. Ghi panèka. Pas èjellassaghi, arèya kaangghuy istilah. Jhâ' bahwa ayat è bâdâ fadil mafdul dari segi, mon bâdâ kalamullah rè. Nah, kan sapanèka. Dhâddhi, èngghi, dhâddhi, èngghi ka'dinto. Bân bânnya'-bânnya' bhârâng-bhârâng neng Syekh Ismail ka'dinto, èngghi sè abâ' ka'dinto tek-ngètek, coma pagghun èpangghi. Bân Syekh Ismail ka'dinto, para rabu dhân kaulâ amolja'aghi, cè' sangeddhâ, napa, ajâgâ dâ' santrè-santrè kan dâri kaisrafan. Syekh Ismail ka'dinto ta' kasokan ka roko'. Santrè ka'dinto mon èpangghi aroko' èdhukanè. Tapè sèttong bâkto, dhân kaulâ bân sala sèttong santrè mangkadhâ ngajhi, santrè ka'dinto aroko', tepapa' bi' Syekh Ismail. Èbuwâ', kala', kala', kala'. Allahumma shalli ala Muhammad. Soro kala'. Boleh, boleh, boleh. Lah, ka'dinto kaulâ, anèng alarang. Anèng asoro kala'. Pas èjellassaghi sè ngèdhing bâkto an. Sèttong bâkto la. Arowa mon ta' èanu, sajân bânnya' israfa. Aro ngala' polè, mar, sajân bârâmpa. Lah, sapanèka. Dhâddhi, lah, idha'atul mal. Iyâ, maksudnya iyâ. Mon aro ghi' pas èbuwâng, pas ngala' sè, arowa, bârâmpa ro sè ta' èbuwâng. Padahal ka'dinto ta' ka roko' ta' kasokan. Tapè karena ka sè bâdâ ta' sajân israf. Lah, sapanèka. Èngghi. Bân sanget ajâgâ polè dâ' ka dinassa santrè ka'dinto. Bâdâ sala sèttong santrè. Èngghi, ka'dinto termasuk di pottrana kèyaè rajâ. Èngghi la kabiyasaan dâri orèng Arab. Ghun akancot, hèn. Rèng Arab ka'dinto kan sè berandal, ta' ngangghuy sirwal, celana dâlem. Ghun asempaghân. Dhâddhi, Ismail kan, "Ya', pèssè. Kabelli sirwal." Ghi kan? Celana dâlem. Dhâddhi, cè' ajâgâna, Ka'. Mè' bisa èpangghi jhâ' rèng na'-kana'. Lah, ghân ka'dinto pas engko' ghân sè todus engko'. Ghân èberri' pèssè bi' Ismail. Èberri' pèssè, ya' kabelli sirwal. Mangkana ternyata engko' teppa'na ngajhi lo asempak malolo. Gitu. Jadi, adâ'-adâ' bhârâng sè ta' terbahas yang sudah. Èngghi mon ghudhân kaulâ. Dhâri sadhâjâna dhâbu bân napa, kalakowan bân hal ka'dinto mangkobâ sadhâjâ ghudhân kaulâ. Èngghi. Tanpa ngorangè ka ghuru-ghuru sè laèn. Artèna si Ismail ka'dinto mon ghudhân kaulâ, èngghi ka'dinto. Kalakowanna, dhâbuna tèngka nèka conto sè sanget manis sadhâjâ ka'dinto. Èngghi. Artèna ta' parlo èsarèng. Ta' bâdâ, arè ko' kodhu èsarèng, ko' ta', bhunten. Ta' osa wil-ta'wilan, èngghi. Èngghi tampang orèng ka ghuru sè laèn, èngghi. Èngghi masalah cobaan, nyoba santrè kan lebbi asa. Sapanèka, sapanèka, malè santrè kassa alatè sabbhâr, mon santrè ka'dinto èmanja. Èngghi lè-molèna kan, èngghi. Upama èokom, upama polana ta' ngennèng. Bân Syekh Ismail sanget peka. Orèng mon ta' jhâpo' seppo, paghun èpangghi. Paghun èpangghi, dhi. Langsung, ya. Itu. Dhâddhi, ta' bisa. Sampè' na'-kana' mon ta' jhâpo' seppo, ta' katellat, ko' ta' ngajhi, temmo marèna. Bilâ ta' hadir, ghi kènto. Serrèng palèng ngajhâghân ka seppo. Sampè' pernah adhâbu, orèng rè mon ta' jhâpo' seppo, ta' kèra mèlo rejhekkè, khususnya èlmo. Sè pagghun mahrum, èbhengkèng bi' Allah Ta'ala rejhekkè. Rejhekkè nèka manèya bhâreng sè manfaat ka abâ', termasuk kasèhadhân, èngghi lebbi-lebbi kènto masalah èlmo. Kènto sanget Syekh Ismail kènto ajhâghân neng masalah panèka. Èngghi bânnya'-bânnya' dhân kaulâ serrèng alè' nèka dhâddhi sopir, ya. Bi' kaulâ nyaghâ Mi'raj, wah. Enjâ' ka engko' ta' toman. Lè, tapè dhâri anu Syekh Ismail nèka, tapè engko' èhibur è dhâlem. Èhibur. Sampè' sanèka, oh, dhi'in kasèn. Apa sè èhibur, pettè'. Sampè', padahal bhunten. Alè' ta' bângal. Artèna bânnè pas mategang ka orèng. Ka istimewana Syekh Ismail nèka. Bân Syekh Ismail kènto rahmatullah ta'ala alaih, kènto ta' pernah nolak orèng ajhâr. È sèttong bâkto kènto bâdâ operasi. Setiap orèng polè è dhâlem santrè kènto ètemmo jhâ' bâdâ sè ta' andi' agama, termasuk dhân kaulâ. Dhân kaulâ ta' andi' agama. KTP. KTP. Dhâddhi bi' polisi ta' ollè ngajhâr orèng sè ta' andi'. KTP. Syekh Ismail kalabân dengan berat hati, tèngghi, kènto ternyata na'-kana' èambuwâghi. Sampè' dhâggi' ta' èpangghi ghân bilân. Dhâddhi akhèrra dhân kaulâ ngajhâk kaka' acabis. Mènta'a ajhâr sè khusus. Acabis ka dhâlem. Iyâ, kèng jhâ' ngèbâ bhârâkah, dua-duaan. Bân Sufyan. Dua-duaan. Èngghi maso' ka dhâlem. Ngajhi dhâlem. Belum kamar dhâlem. Ghi' agus. Bâdâ polè maso', termaso' anyabis ghi', ètarèma polè. Sampè' bânnya' polè. Dhâddhi, ta' bisa nolak orèng mon nyarè èlmo kènto. Kaulâ sè ghi' nyapo' maghi kodas. Kaulâ maca langsung dâ' ka beliau, Syaikhina Syekh Ismail. Sebelum maca, kaulâ ghi' jâr-ajâr ka ghuru kaulâ maghi kodas. Kaulâ nyapo' Mutammimah, Kawakibud Durriyah. Pas maghi kodas ghubâr, kaulâ langsung pagghun ngajhi ka Syaikhina Syekh Ismail, Qutrun Nada. Lastarè Qutrun Nada, Sudur Dahab. Lastarè Sudur Dahab, kaulâ maca sareng Syekh, èpakon maso' ka fikih. Kaulâ maca langsung setiap pagi juga, lastarè Sudur Dahab kaulâ maca Sarang Subat. Subat. Ghayatul Bayan. Moga-moga bisa ka sampè' akhèr. Amin, amin. La fakhra li. Nafa'allahu wa iyyakum bi dzikri sirati Syaikhina Ismail Utsman Zain rahmatullah ta'ala abrar. Wa jama'a bainana wa bainahu fil qarar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.